backstage. Lewandowski. Kiedy w Borussii grasz, to bramki strzelasz, to bramki strzelasz, to bramki strzelasz. Kiedy w kadrze grasz, to nie strzelasz, to nie strzelasz, to nie strzelasz. San Marino, te karne 2, te karne 2, to parodia. No i ta Mołdawia, no co za kwas, no co za kwas, no co za kwas. A trzeba zwód i strzał, i Polska gola, i trik, i strzał, i Polska gol. Oj lewy, oj, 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 oj lewy, oj, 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 oj. A trzeba zwód i strzał, i Polska gola, i trik, i strzał, i Polska gol. Oj lewy, oj, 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 oj. Czy ktoś teraz powie mi, gdzie zagra Lewandowski? W Chelsea chcą, no bo tam jest Mourinho. Funt mocniejszy niż euro, więcej kasy, transfer, co? Hej, yo, w Manchesterze też go chcą. Barca, Real, Monaco, który szejk wykupi go. Ej, yo, ja chcę tylko w piłkę grać, bramki strzelać, zarabiać. Proszę głupot nie gadać. Ej, yo, kadra to inny temat, tam mi nie ma kto podawać, więc jak bramki strzelać mam w tej kadrze. Kiedy w Borussii grasz, to bramki strzelasz, to bramki strzelasz, to bramki strzelasz. Kiedy w kadrze grasz, to nie strzelasz, to nie strzelasz, to nie strzelasz. San Marino, te karne 2, te karne 2, to parodia. No i ta Mołdawia, no co za kwas, no co za kwas, no co za kwas. A trzeba zwód i strzał, i Polska gola, i trik.